Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces ntuj los los nag na, rov qab nce los mus pem zos na yom. Saib peb txoj kev ces phem mus no na. Tshuav ib tug los txog puag nram no, nws txoj tsheb plas na yom, los tsis laib. Thiab peb pais saib qhov no ntawd hais phem npaum cas na. Npaum no xwb peb txoj kev na, ntuj los nag ces nkaus ntsuav no xwb. Phem npaum no na. Peb mus saib tus ntawm no saib puas muaj nej twg paub tus ntawm no. Tej zaum muaj nej qee leej qee tus nej kuj paub tus ntawm no tias nws yog leej twg na. Peb nkawd tiag tiag taw pliab no xwb na. Rau khau nplawm daj xwb no mas. Lub neej nyob pem toj siab lawm npaum li no xwb na. Yuav los mus tsev ib zaug los nyuaj, ho yuav tej zaug los nyuaj. Qhov no txij kiag ntawm qhov kuv tsom ntawm no mus rau nram Pha Des ntawd ces nws ze ze xwb na. Ntawm no twb yog nce nrad los yuav nto toj pem no los. Haib npaum no xwb kiag na. Ntuj nyuam qhuav los nag tu kiag. Txoj kev no yog tias ntuj los nag kom es kuj deg ntws si mas kuj tsis nplua thiab na. Ua cas na thaub? Xob tu los. Tus no ces yog tus nav loob Nuj Sua Hawj na. Tej zaum muaj nej qee tus nej kuj paub. Hnub no wb los mus tsev, nplua tiag tiag. Los mus tsev los txog qhov no ces kuv ua ntej dhau puag pem tab mas thaub lub txoj xob es rau rau lub log kom mus tau no tu plas, ces thaub sawv kho no. Npaum no xwb peb txoj kev na, dab tuag tiag tiag. Pob zeb ces cuag no thiab, av nkos ces nkos li nkos xwb lawm. Tos tej niag tub hluas peb ua nraug laus coob leej los kev phem dhau, luag tej ntxhais ntshai yuav thiab. Npaum no xwb, rau xob npaum no mas thiaj li tham qhov yuav nce pem na. Tham pav cov koj li os. Nplua tiag tiag. Ces tias yog mas pais qhov no pem nej saib saib yuav haib npaum li cas. Lom zem xwb xwb li ntag. Rau xob npaum no mas thiaj li tham nce. Yog tsis muaj ob txog niag niam hlau txiv hlau no ua yus luag ces yus tsis kam los li ntag. Saib na, tsam no muab nruab kiag tau no yuav npaj nce pais seb zoo li cas. Pib nce mus. Haib tiag tiag tej kev no, tsis yog dag li tiag tiag li. Leej twg tsis tau nce ces tuaj nce sim. Los puag thaum 1 moos nram Luam Npas los, tsam no ntshe twb ze 3 moos los twb txog 3 moos lawm. Es tseem nyob tej tog kev no, kab tsaus ntuj quaj zom zaws nkaus twb yuav tsaus ntuj, twb tsis tau txog tsev. Kawg. Muab ya pav ob daim npas xob txog pem npas xob daws. Npaum no lawm, nce tib tsis caij tsa. Pob zeb mas haib tiag tiag. Pob zeb mas tab kom dhau qhov koj nyob saud. Muab thim, muab thim, muab thim los na no, nce kab no pem. Ub yug, muab swb kiag los no. Tuav kub pem koj, koj tuav kub tuav npej pem koj. Nce kab puas tau kuv nce no. Nplua tiag tiag. Tsis yog dog dig. Maj mam tu os. khaub teb los plas tag no lawm. Haib tiag tiag. Maj mam ua kom lub log koj nce tau kis. Nyob saud lawm. Npaum no xwb. Nplua tiag tiag. Rau ntua niag kwj hauv no thiaj pais yooj yim. Tej kev no cas yuav txawj nplua lawm. Yus, tam no ces yus tawg pliab ces yus ho pais tsis taus li yus. Phem tiag tiag tej txoj kev no. Qhov pem no tseem yog qhov zoo.